peser, mezami kooperater e tou le manb du board, y compris, on a avec nous le président du GOPIO, le DEI, qui est ensemble avec nous pour cette conférence de presse. Alors, je me présente moi-même. Je suis Monsieur Konan Hirokunando Darapraj. Je suis le chairman de la MCA, le Mauritius Cooperative Alliance. J'ai à ma gauche Monsieur Jérôme Lamarque, qui est président de la Fédération des pêcheurs. Et j'ai de l'autre côté Monsieur Kenzie Brunet, qui est premièrement secrétaire du board de la MCA et aussi Chief Operating Officer de la Fédération de la pêche. Alors, avant qu'on rentre dans le vif du sujet, mo ti anvi explik enn tipe la MCA, c'est quoi. Premièrement, des coopérateurs. La MCA, c'est une coopérative, mais seulement, c'est ce qu'on appelle l'institution tertiaire du mouvement coopératif. Dan kooperativ, nou ena seki nou apel bann sosiete primer. E sink dimoun kapav form enn sosiete, sa se enn sosiete primer avek enn vokasion. Dan lapes, dan lagrikiltir, dan ninport ki tip lekonomi dan Lil Moris. E sa bann sosiete primer la, apre zot zwenn, zot rant dan piramid, zot rant enn federasion. Savedir dan enn federasion, sak enn reprezantan enn sosiete primer, depandaman so kategori, pou reprezant la federasion. E mintnan, la federasion, enn reprezantan dan sakenn pou join the apex body du mouvement, ki nou apel le Mauritius Cooperative Alliance. Ok, setadir nou, nou the mouthpiece du mouvement coopératif, que ce soit à Maurice et à Rodrigues. Et en plus, nous sommes affiliés avec ce qu'on appelle le International Cooperative Alliance et aussi avec le ICA Africa, c'est-à-dire, il y en a, en termes de membres étrangers, pays, presque 99 pays étrangers avec qui nous affiliés dans le mouvement coopératif. Voilà, ça c'est un petit peu nous. Et maintenant, nou desid dan le board pou dir ki nou bizin fer kiksoz. Se la ki lide inn zerme, nou pe fer enn trade fair. E nou desid pou fer sa pou NVICC. E an mem tan, nou panse ki enn trade fair, wi, li bon, nou pou amenn dimoun pou vinn aste lartik, ainsi de suite. Me sa trade fair ki nou fer la, li ena enn vole boukou pli for ke ce qu'on appelle un trade fair for sales. Sa trade fair la, li pou enn opportunity, nou pou fer laport, ouver laport pou Lil Moris an antie, me biensir avek enn priorite pou bann SME ek bann kooperater, pou ki bann investiser etranze ki pou vinn Moris. Le mouvman kooperatif donn nou, avek tou le nouvo Cooperative Act, pou kapav fer seki nou apel bann joint ventures. E osi nou kapav travay, petet pou, kan nou pou zwenn bann dimoun ki pou vini, nou kapav fer bann esanz, eksportasion, linportasion. Alor, an de mo, tre inportan, se enn ouvertir pou gagn marse pou nou bann lafami kooperatif. Alor, de ce fait, nou ouver laport, nou invit tou nou bann kamarad etranze, atraver le ICA e atraver le ICA Africa, e ena boukou bann pei de Lafrik ki dedan, ena boukou pei ki mwa mo'nn gagn lokazion al vizite laba. E osi, nou ena la grann soz de Lind, ki form parti avek nou, e nou osi, nou deza ena enn lakor avek seki nou apel le Mauritius Cooperative Union of India. E nou, an partenarya, nou ena bann soz ki nou fer pou nou, bann esanz ki nou fer pou amenn progre dan le mouvman kooperatif. Alor, vwala enpe an gran lign seki nou anvi fer. E se, kouma mo dir, se pa enn trade fair kom lezot. Biensir, pou ena bann fashion show, pou ena cultural show, pou ena bann music night, nou rod fer li vinn enn soz, me selman, li ouver, ke se swa o manm internasional di mouvman kooperatif, e osi a tou nou bann kamarad morisien ki interese pou join le CREDFER. Nou kas nou bann soz an plizier, depandaman lemwayin de zan. E nou pran bann peti, peti pou bann dimoun, bann ti kooperativ kapav gagn plas. Ena mem ki anvi vann bann fouzer, ninport kwa. Me nou pou kree enn lespas pou ki nou ena nou bann dimoun SME, nou bann kooperater, lepiblik o larz, seki interese, ki ena magazin, ki prodwi, ki anvi vinn met dan lafwar. E anmemtan, nou pou gagn bann dimoun de lexteryer ki pou la, ki pou vini, eux aussi avek nou prodwi. Savedir le Mauricien, at the end, li pou ena enn panopli de prodwi ki li pou a so dispozision, biensir, a bann pri ki mo panse ki mie. Me mo panse ki lobzektif di mouvman kooperatif, se boukou plis pou fer ouvertir, premierman, mo kone pa zot pou dir, mo kone mwa, antan ki mo dan kooperativ depi ase lontan, nou fer boukou zefor de prodiksion, me nou gagn boukou difikilte pou ekoul nou bann prodwi. E se inpe sa lide ki nou ena antan ki la mezon lapes kote di mouvman, nou bizin kapav fer ouvertir pou ki nou bann kooperater gagn enn marse pou zot kapav vann zot prodwi. Alor, dan set optik la, nou ena lintansion fer sa ase regilierman, pou ki nou pou donn lokazion bann kooperater, bann SME, enn vitrinn pou zot kapav expoz bann zot prodwi. E anmemtan, nou pe servi nou bann kontak de lexteryer pou ki zot kapav gagn bann kontak avek sa bann dimoun deor la, avek bann investiser deor, pou ki nou kapav kree lanplwa, nou kapav fer enn boost dan sa mouvman la. E mwa, mo krwar ladan, mo krwar dan le mouvman kooperatif ena lavenir. E mo panse ki se inpe sa ki nou anvi fer. Alor, sa pou aura lieu le 22 novembre au 26. Koumans enn merkredi, li pou termine dimans. E li pou de 10 heures à 10 heures. Ena boukou dimoun, mo panse, ena dimoun ki travay, ki ena plas pou dir late night shopping, ainsi de suite. Nou fer li enpe pli tar. Koumsa, nou pou kapav satisfer la grande majorité de nou bann Morisien. Nou pou donn bann trwaziem az e bann zanfan pa pou pey tiket. E nou fer enn zafer ki ase nouvo, se ki nou pou donn bis atraver lil gratwi. Kifer nou fer sa, parski ena bann dimoun, fer mwa nou fer enn lexperians isi. Tre souvan, dimoun ki ena loto, li vini fasilman, ek bann dimoun ki vinn dan bis, zot pou sa pe lour, sipa ou res Rivière du Rempart, ou res Goodlands, ou res Chemin Grenier, ou res. De ce fait, nou pou ena bann navet, mo apel li navet, me selman li pou bann bis, pou pran lexanp, enn bis pou sorti Mahebourg, li pou vinn direk GICC. E sa dimoun ki vinn isi la, li pou gagn so bis depi isi mem pou li retourn Mahebourg. E sa bis la pou fer sa 1 er tan. Mo koz avek le transpor, CNT, zot dir mwa, normalman, se enn traze de 1 er tan, apepre 1 er tan edmi. E petet si sa bis la vinn isi, mo vinn isi apre 1 er tan edmi, li repran dimoun, li pou ale, li pou amenn lot, li pou ale kote. Alor, nou pe donn bis, pou ena Rose-Hill, nou pou donn bis Triolet, nou pou donn bis Mahebourg, nou pou donn bis Flacq, nou pou donn bis Chemin Grenier, nou pou donn bis Goodlands, e nou pou donn bis La Gonette. La Gonette, li pas Tamarin, li vinn Carbone, koumsa, e li pou vinn GICC. Donk, pou fer bien konpran, sa bann bis la, li pou sorti direk laba, se gratwi. Pou pran dimoun la laba, li amenn zot, donk, GICC. Ou anvi pran 2 er tan, ou anvi fer 3 er tan, me sak 1 er tan, isi osi, ou pran enn bis de retour, ki pou pran ou isi, pou amenn ou dan ou plas de, kot ti pran ou, sa, si ti pran ou an larout, pou pran bann bis de Mahebourg, e li pran ou Rose Belle, sa depan, ou pe revini Rose Belle. Right, mo panse se enn nouvo, parski avan nou refer li, parski se bon osi de dir ki le mouvman kooperatif dan so zeneralite, nou vokasion se pa fer profi. Nou vokasion se servir nou bann manm an priorite, me osi servir le pei otan ki nou kapav, dan la mezir di posib, parski nou vokasion se pa fer profi. Alor, mem demin nou fer sa, se fer la, me nou pou touzour servi sa pou enn bonn koz pou le mouvman kooperatif. Right, mo panse se enpe an grann lign ki mo ti anvi share dan enn konferans de pres. E nou pou ena, kouma mo dir, lafin lane pe vini, se enn, mo dir, sa evennman la, li pou enn period okazion le Morisien pou les achats de fin d'année, pou les achats de Noël, tou sa, li pou enn lokazion pou zot kapav make the most of. An dernie lie, mo ti anvi koz sur le food court. Le food court osi pou pare, li pou ouver pou bann etranze, e li ouver osi a bann Morisien. Right? E kan nou koz etranze, mo dir bien, mwa bien, nous sommes affiliés avec 99 pays dans le monde. E nou fer invitasion atraver nou bann brans external pou dir zot osi, they are welcome, partisipe, partisipe dan sa. Right? E nou pe rod fer osi ki sa vinn non selman enn shopping experience, me li vinn osi enn soz de plezir, bann dimoun la pou vini, enn moman de detant, parski pou ena animasion, pou ena bann cultural show, e anmemtan, nou pe rod fer le food court inpe nouvo. Dan le sans ke nou pou rod, si zordi fer enn kalite manze, landime pou ena enn lot kalite manze, apre dime pou ena enn lot kalite manze, kan nou pe koz, konn enn tipe lakwizinn de lexterier. Biensir, Moris, dimoun ki pe vann minn frir, dimoun ki pa anvi minn frir, pa bien sanz minn frir, met enn lot manze. Me nou pou anvi fer le Morisien konn enn tipe the other cuisine that exist dans le monde. Alor, l'invitation a été faite. Nou pou koumans gagn inpe response. How many response nou pou gagn, nou ena ankor plis enn mwa. De ce fait, nou pou planifie, nou pou organiz nou, me nou pou fer de sort ki nou donn enn kiksoz pa kom toulezour aux Mauriciens, e kiksoz de nouvo, kiksoz de bien, kiksoz de pa komersialize a loutrans, me an gran li, nou pou fer de sort a se ke sa event la, li vinn. Ce n'est que le commencement pour le mouvement coopératif de s'ouvrir un peu plus avec le monde extérieur et aussi faire, comment dire, l'objectif, c'est faire ouverture pou nou bann dimoun gagn le marse pou zot kapav travay. Ceci dit, mo kone, apre li pou kre, pou ena enn boom, li pou kre lanplwa. Li pou amenn lexpertiz deor pou Moris. Mo mem, mo'nn gagn kontak ek enn de bann dimoun ki mo pe anvi fer zot vinn la pou donn nou zot lexpertiz dan fer, pou fer panir. Ena enn mem dir mwa zot pou vini pou gete kouma nou kapav met bann soz pou fer bann gato, lot, lot, me sa, avek lateknolozi ki nou pou gagne deor, mo panse li pou enn plis pou bann kamarad kooperater. Si nou ti pou asiz la mem, nou pa tann, nou pa. Alor, vwala inpe an gran lign seki mo ti ena pou share with the press, avec tous mes amis qui sont là. Et je termine. Par rapor transpor, ou dir de 10 er a 22 er, savedir si enn dimoun sorti laba 22 er, li pou gagn bis, oubien li bizin sorti 21 er? Nou koz inpe. Nou pou ena enn kominike, plis detaye, sa se inpe plis par la form. Dan le fon, nou pou ena enn soz detaye di transpor, ki nou pou met lor nou sit de la NCA, epi dan, nou ena enn lazans ki fer nou laktivite piblisiter, li pou fer sa linformasion la traverse atraver laradio, atraver la MBC, me boukou plis a laradio. E pri di biye, nou dir, zanfan pa peye ziska ki laz? E trwaziem az, 12 an, 13 an, parski zanfan dan konser aret 12 an. Me les adultes, konbien? 50. 50 roupi. Ou pou ena bann forum, parski nou koz inpe joint venture, pou ena bann forum kot pou kapav fer B2B oubien? Wi, pou ena enn plas nou ena pou SVRCC, kot li kapav resevwar 100 dimoun pou resevwar. Set plas la va et rezerve pou le B2B. Ok? Nou pa pou koz zis B2B, pou kapav go beyond that, B2C also. Why not? Hein? De ce fait, sa plas la, e nou pou travay an fonksion, petet, nou pou dir zordi, 10 er a midi, nou pou, tou bann dimoun ki interese o nivo de lagrikultir, zot vini. Landime, tou dimoun ki interese o nivo de IT, parski nou pa kapav fer enn bazar touzour, me selman, nou pou klasifie li, dabor bann investors, bann dimoun ki vini, ki vreman anvi travay ar nou, pou get enn tipe soz, epi de la, kan fini, nou pou fer de sort ki sa bann dimoun la, si zot kapav reste enn de zour ar SIT, avek bann kooperater, kot zot soz ete, ki zot fer, kouma kapav ed zot, get enn kout, e nou, nou pou ankadre zot. Alor, MCA, nou, se nou ki, nou pou ankadre zot. Mo pa kapav anpes mwa poz sa kestion, ou va eskiz mwa. Mo ena an prezans Lafederasion de Lapes, pe koz enn dosie ki konsern zot, ki zot pozision inpe lor sa bill ki pe pas dan parlman, eskiz mwa. Mo gagn lokazion, e tou misie la pa pe koze, me mo fer li koze. Ki zot panse inpe, eski sa konsern zot sekter? Wi, anfin, ena pa mal damannman ki nou finn deza fini propoze. Atann. Donk, ena pa mal de propozision ki nou gagn lokazion fer depi le dernie zane, koz avek le minis e o nivo minister, avek so bann sif, et cetera. Konsernan bann reket, bann bezwin ki nou pe atann, parski kouma zot kone, sa ansien fishery act la, li dat depi pa mal dane. E ti ena bann demann ki ti bizin aziste, ki bizin sirtou le bezwin aktiel de bann peser. Parski nou, nou koz prinsipalman lor peser, nou pa al avantir nou lor bann lezot kor de metie deryer lamer. Donk sa, me nou espere ki, kouma dir, ki pou, kouma dir, al dan le sans koumsi. Ena sertin kiksoz ki, bon, nou plis dakor, me sa, nou gagn lokazion koz avek le minister, bon. Ki ou lapor dan sa fer la? Ki pou rol Lafederasion de Peser dan sa trade fair la? Lafederasion de Peser, dan pwin de vi logistik, anfet, donk, dan lorganizasion, e osi le sipor dan loperasion kotidienn, anfet. Donk sa, e osi nou pe osi invit osi bann investiser etranze pou vini pou fer bann joint venture. Anefe, la Fédération de la Pêche, li form parti de la MCA. Mo ti explike taler la, kan nou koz lapiramid, la fédération se o milie, epi nou gagn la MCA. Ok? De ce fait, la Fédération de la Pêche, li osi, li ti pe fer bann fas, parski nou konn bann difikilte ki bann peser gagne, e nou konn osi bann difikilte ki la fédérasion, parski momem mo direkter ladan, pe fer fas, pe gagne. E sa, soz la, li pran enn moman, parski nou kone pou ena bann dimoun ki pe vini o nivo de tou seki nou apel bato, bann zafer lapes, bann zafer lekipman de pes, lot, lot. E sa pou ed, biensir, le peser e lafederasion, e anmemtan, li pou ena enn ti lapor finansie ki pou donn li enn ti koudme pou li kapav reose enn tipe. Pou revini inpe trade fair, ki bann prodwi ki pou vande la? Se bann prodwi ki nou abitie trouve oubien ena bann prodwi vreman spesialize? Boukou de prodwi. Parski kan nou pe koz, nou pe amenn le marse exteryer, e finn ena boukou devolision dan le marse exteryer. Si mo pran mem kouma Lenn, lakantite kiksoz ki inn evolie o nivo de lateknolozi, e je pense que nou pou ena boukou, pou ena bann zafer informatize, kote linformatik. Me ti mem panse, nou flag, nou ekrir bann dimoun, nou pou kone si nou avoy nou zot soz, pou fer drone, bann zafer, nou ankor pe resevwar, me mo kone pou ena boukou nouvote konpare avek tradisionel trade fair ki fer.